gma-tneɣ Racid, i wakken ad nɛeddi la projection du film qui va retracer la vie du chahid Mohamed Wali, neɣ Wali At Yeḥya, i wakken ad nwali u ad nẓer à travers la projection n ccahid-agi yemmuten akka, d ayen ɛacen ccuhada, d ayen ɛacen lmujahidin-agi i d-yeqqimen akka, mačči s sshala kan akka i d-yusa. Donc, wagi رمز من الرموز i imetlen ccuhada, وعبرة من عبر ara d-nestexleṣ i lǧil-agi i d-mazal iɛac lmujahidin-agi, akked la jeunesse-agi, akked nekni s yiman-nneɣ. Donc, ad s-iniɣ i watmaten-nneɣ pour l'extinction des lumières et la projection du film, ad ḍelbeɣ deg-wen tasusmi, i wakken ad neḍfer, xaṭer presque neɣ un peu plus de 30 minutes, qrib nefs n ssaɛa. Ad d-nini ṣṣber kan i ilaqen i waytmaten d taysetmatin.